Gumbadicabus. Nous quittons la route directe de Méchède car nous voulions à tout prix voir le solennel Gumbadicabus surgir de la steppe à l'est de la Caspienne. Nous bifurquâmes vers le nord et après le col de Firouzsouk, nous descendîmes vers la mer. Notre route continuait vers l'est, traversant des forêts vertes assourdissantes de cigales stridulantes, le long de champs de coton étoilés de fleurs jaunes et roses. Sitôt la grande route quittée, la contrée changea du tout au tout. Nous entrions dans la steppe. Jusqu'à l'horizon lointain, les hautes herbes jaunes craquant de sécheresse. Droit devant nous, et dominant un îlot d'arbres, on voyait quelque chose qui ressemblait à un phare, ou plutôt à un grand silo circulaire. Mais en nous approchant, on voyait que ça n'était pas assez lisse pour être ni l'un ni l'autre. Avec de nettes arêtes longitudinales allant du sol jusqu'au sommet, c'était comme un fantastique rotor laissé sur cette frontière de l'Asie par un génial inventeur. La tombe du roi Cabus, construite il y a 10 siècles. Le roi Cabus symbolise une impeccable hospitalité. L'un des princes de la maison des Deilami était venu se réfugier chez lui alors qu'il était poursuivi par des frères acharnés à sa perte. Cabus refusa de riches compensations et souffrit la perte de ses possessions plutôt que de refuser son aide, son hospitalité à qui la demandait. Et il parvint finalement à le remettre au pouvoir et se considéra amplement remboursé par la gratitude du prince qui l'avait si noblement aidé. À l'aube de ce 10e siècle, Cabus, le roi poète, avait écrit « En pensant à toi, mon amour s'enflamme, et de passionnés frémissements transpercent mon être. Il n'est pas un membre de mon corps qui ne parle de ton amour. Tu croirais que chaque membre a été fait cœur. » Et je me dis qu'il ne peut pas avoir été tellement rigoureux et sévère, celui qui aussi écrit « 6 ils sont, qui nichent au milieu de ta chevelure noire de corbeau. Nœuds et boucles, mélange et torsade, ondes et accroche-cœur. 6 ils sont, comme tu le peux voir, qui règnent dans mon cœur. Tristesse et désir et souci amer, peine, impatience et passion.